Kan caan a tlin cang caah kan caan kan thawk pah cang ko hna lai. Nihin ni ceu dawh zong lunglawm tein a kan phanhtertu kan Pathian min cu hmasa bik ah thangṭhat si ko seh. Cun hika i a rak ra khomi zumtu nulepa nan dihlak cungah Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh. Cun biatak tein hika kan ruah awk ah tlawmpal te van chim ka duhmi cu nulepa hna rian le khai lakah hika biakinn thiang ah hin Pathian thangṭhat ding kan ra. Hi hika kan rat tikah hin amah thangṭhat ding le amah sunparnak pek ding ah kan ra. Cucaah cun hi caan nazi pahnih chung te kan neimi hi cu kan lungthin dihlak in amah hi thangṭhat i tim ko hna usih. Zeihmanh hi chiatakmi um loin hika kan rat tikah hin ngaihchiat khuaruah vansannak he a rami zong kan um ko lai micheu cu chungkhar buaibainak tampi he a rami zong kan um ko lai. Sihmanhsehlaw Matthai thawngṭha kan hmuhmi cu retheimi le thilritmi vialte hna ka sinah ra u, dinnak kha kan pek hna lai a ti bantukin hika hin kan rat tikah kan retheihnak vialte zong chiatak dih usih. Inn lei ah ṭinpi ṭhan i tim ti hlah usih. Lungthin dihlak in amah kha kan thangṭhat i sunparnak kan pe ko si ahcun kan thilrit kha a zang hrimhrim ko lai. Cucaah cun caan tawite kan neimi hi biatak tein Pathian thangṭhat ko usih timi kha tlawmpal te van chim ta ka duh. Kan bulletin hi aa thlengmi tlawmpal um i hramthawk thlacamtu ding kha Pu Sang Nawl si a ra kho rua lo. Keimah nih ka van cam chih te ko lai. Cun a dang a dang kha cu a phan rih lomi kha an rak um caah khan an phanh sile an rak dir te lai, an rak dir lo sile a sa ṭhu bantukin kan i chim ciami zong kha um i mah nih khan can an kan hman piak te lai timi kha van chim ta ka duh i Bible kan pum hruainak ah Bible ka van rel ta lai. Psalm number 111 a hme pakhat in pathum tiang. Bawipa cu thangṭhat u, Bawipa cu a mi hna an i pumnak ah ka lungthin a dih umnak in ka lawmh lai. Bawipa nih a tuahmi thil cu zeitluk in dah khuaruahhar a si. A tuahmi thil cung i aa lawmmi hna nih cun an sullam kha hngalh an duh. A tuahmi thil cu upatnak le lianngannak in a khat, a dinnak cu zungzal in a hmun. Thla kan cam hna lai. Dawtnak le velngeihnak he a khatmi kan biakmi kan Pathian, Bawipa nih hin ni cio dawh zong lunglawm tein na kan phanhter i Bawipa na cung kan i lawm tuk hringhran. Tucaan zong ah hin Bawipa nangmah thangṭhat ding hika hin Bawipa kan ra cang. Bawipa kan sual kan palhnak vialte he Bawipa na sinah kan rak fuh. Bawipa nangmah nih lawmnak kan pe law, ṭhawnnak kan pe law, nihin kan in thangṭhatnak kan cang. A hram thawk lai dong tiang ni Thlarau Thiang in kan umpi ko tiah a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min thla kan cam kan Pa kan Pathian. Kanmah le caan cio te ah khan thawk khawh kan van i zuam te hna lai timi kha tlawmpal ka van chim ta duh ka lawm. Hello. Nan dam cio hna maw? Nan dam cio lai tin ka zum. Zarkhin chung kan tlung kan lennak ah siangkami si hna seh, rianṭuanmi si hna seh, Bawipa nih kan umpi i tuni thengte zong kanmah lawng hi Pathian thangṭhat khawhnak caan ṭha kan petu kan biakmi kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Atu cu kan zapi tein a dir khomi dir ṭi hna usih law kan pawngkam ummi kha Bawipa nih chuan an pe ko seh tin pakhat cio khai ti hna usih kan sawm hna. Thank you. ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaihthiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan Bawipa Jesuh Khrih min in nan dihlak nan kut kan in tlaih hna. Hallelujah! Thangṭhat nun a neimi hi vawlei cungah mi vanṭha bik an si ti si. Biaknak vialte an ṭha dih. Biaknak paohpaoh zong nih hin Muslim, Hindu, Sikh, Hindu, Buddha bata an biakmi hi he tiah an panh cio, an panh cio. Zei ruangah biaknak Pathian he aa pehtlaimi nun hi vawlei cungah hin nun man ne si ti caah tuzing zong thinlung in ruahnak in thluak in Bawipa hlammi nan dihlak cungah Pathian nih suanpiak ko hna seh. Rengkham milen um lio si ti kha chim ka duh. Pastor vialte hna nih hin nan caah si kho chungin thla kan cam peng. Thla kan cam peng. Cu thlacamnak thawngin Bawipa ṭha tuk i khuaruahhar in kan Khrihfabu ah tu hi thlarau a cawl. Thlarau a cawl. Mah thlarau a cawlmi hi na tingco ve maw ti kha i hal ko u. I hal i hal u. Pathian a kawlmi nih an hmuh. Cucaah hi Khrihfabu hi thlacamnak in, pekchanhnak in, thangṭhatnak in, lawmhnak in zohkhenh ko hna usih. Zohkhenh ko hna usih. Board le ministry vialte siseh, tuchun ni tiangah choir siseh, mah le pekmi rian cio ah felfai te kan ṭuan pekmi cungah kan lawm kan lawm tuk. ZBC nih hin pumnak zakhat ah vui kan nei. Zartani pum a si, zarpani pum a si. Zakhat ah voi hnih te lung kan nei. Ngai cu chia ko, a chia ko. Hi zarkhat ah voi hnih te pumnak ah hin tlin ko si ti pa ta thlacamnak si. Voi nga pum zong ah kan ti kho lo. Voi hnih te hi pumnak kan tuah khawh caah hi kan tuahmi pumnak te atu ah hin Bawipa sinah thazaang la ko si. I hrin than ko si. Donghnak ah Pathian a dawtnak kha nin chungkhar va ruat. A zaangfahnak kha na nupi, na va, na fazol va ruat. Kan naupa nih thawngṭha chimmi kan nunnak ka thei bal lo mi mi nih pakhat te. Bawipa nih hika umter tiah aan um lo caah kha Pathian nih Adam Evi hika um, um u tiah a timi ah Bawipa nawl a ngai lo i Pathian nih hika um u timi ah um loin theipi kung tang an va um e ti. Theipi kung tam tik ahcun mah hna nuva cu he suat na phaw ti. A puk ka thlarau a tla. Atu ah Pathian nih hika um u a kan ti hmun ah kan um maw? Aw theipi kung tang kan um. Ruat u si, ruat u si, ruat u si. Theipi kung tang um cu mah ṭhatnak lawng te hngalh si. Mi sualnak lawng te kawl si. Mah caah Na nunnak kha Bawipa nih hika um an timi ah na um maw? Sile thepi kung tang na um tete kha kan dihlak ruat u si. Ka lawm tuk hringhran. Thawngthanhnak lei kan lut colh ko hna lai. Bulletin i pakhatnak i aa ṭialmi kha nan hmuh bantukin hmaizarh cu New Life Ministry caah Sunday hman si lai. Innleng ah mission rianṭuantu hna nih cabawm pek cio mi kha nan zal ah nan i san dih cang ko lai tiah ka ruah. Cun nihin ni aa rak pum kho lomi zong hmaizarh nan i pum online nan rak ngaih ko lai i cun bulletin zong nan hmuh ko lai caah khan hmaizarh kha makha Sunday si caah khan New Life Ministry caah rianṭuannak ding caah khan pekchan khawh i zuam cio hna usih. Cabawm kha a lawng si loin khat nawn tein rak chuahpi ṭhan hna usih ti kha hika hmun in mission lei in an kan thanhmi si. Cucu mission lei thawngthanhnak ka vun chimpiak ta mi hna si. A chang zarh thla ni 30 zong kha nubu Sunday si timi zong kha bulletin ah aa ṭial cangmi kha vun than ṭhan kan duh. Nunphung zatlang kha kan hnulei zar ah an ka fial cang nain ka philh piak hna si loin ka lak sual i ka chuah cangka in an ka bawh i ziah na kan thanh piak lo an ti. Zei a si tiah cun CBC USA office lei in cauk uk thum zuar ding ah an rak kan kuatmi um i sermon cauk zong si cun CBC USA tuanbia cauk zong si khakha innleng ah rianṭuantu hna nih an rak zuar te lai i ukhat fang nga fang hra si ukhat fang hra si lai i a tam lo ukua hra te lawng si i a dih cawl ding si ca khan carel duhmi paoh cawk ceu ding cawk ceu ding in ka hmun in thawngthan kan in duhmi hna si. Cun kan hnulei zarh kha khuafo caah thawhlawm kholhnak a um, siantawk in sanhnak kha um i cu ve bantukin atu hi Laitlang ah nan thei bantukin Facebook ah nan hmuh dih cangmi si. Ka Chinram ah Weibula kha fak ngai in a kah ṭhanmi kha nan hmuh. Cucaah cun a vun i tong ko hmanhsehlaw hmaizarh zong hi New Life caan zong si ko hmanh selaw zei si zong ah caan a luan deuh a luan deuh ahcun daithlan khawh a si caah khan kan miphun hawi nih harnak an ton lio ah hin nang le kei hika ah hin rianṭuan kho ding tein Pathian nih caan ṭha kan pekmi hi i lawm tuk awk si. Cuahcun kan miphun hawi har tongmi hna caah khan Weibula caah hmaizarh rak i ken cio dingin Bawi Khrih min in kan in sawm ṭhan hna. Zaangfahnak tein custodian le OS zong kha inn leng ah Weibula caah bawmhnak peknak bawm te kha hmaizar pum ah na kan chiahpiak ding in ka hmun zong in nawl hmasa kan duh hna i hmaizar cu Weibula ca zong ah ka rak ken chih te lai ti zong kha than kan duh. Cun thawngthanh ding kha kha vial hrawng kha si i thong Khrihfabu chung thong si ko caah khan pakhat chim a herh ko rua tiah ka ruahmi le nan theih herh cio ko rua tiah ka ruahmi cu nizan CCI timi Chin Community of Indiana cu CCI khi nan thei dih cangmi si ko i khi ah khin nizan kha thimnak um i cu ahcun kan senior pastor kha ruahlopi in CCI president ah an vun thim i cucaah cun tu hi Chin Community of Indiana president hi kan senior pastor te lai ti zong kha vun chim ka duh i lawmpi ko hna usih. Kan i lawm. A ruang cu kan Khrih Indiana hi minung thong 30 leng kan um ve. Chinmi he Kawlmi he kan tam ngai. Khrihfabu hi Laitlang Khrihfabu vialte Matu, Mindat, Falam ti khin kan um ni Khrihfabu 60 leng hrawng kan um i CCI cu Khrihfabu nih dirhmi a bu si community city zong kha vun fianter ta kan duh. Cun ka dih cangka in men ministry lei nih an rak pe lai. Tlawmpal te vun than ka duh ta vun lawmhnak bia vun chim ve ka duh mi cu men ministry kha nizan ah khan tournament an kan tuahpi i table tennis he volleyball he nuam ngai in caan kan hmang. A rak ra kho lomi nan dihlak nan sung ngai te a tampi ka chim ti lai lo, anmah chim ding ka chim kan dih sual hna lai. Anmah nih hika hin caan tawite an rak hman te lai. Anmah men ministry a dih cangka khan aa ṭhium dingmi chungkhar hna lei in sawmnak chimnak an rak ngei ve te lai i caan tawite cio in rak lak ding in Bawi Khrih min kan sawm hna. Chang chuam bi tu ka khazing pu hme so te mi ri tham ku se. Ka na mai ministry te di biarin chang chuam pi ku tu ka khazing pu hme so te mi ri tham ku se. Chang am pi ku bo khrusom chang na chung dung long lam pi ka hnu to po ka bari to ko do. Long bia ria ri than po ka chang di chi chu chong so thim hen ka ese ko tha. Ma chang zo tu chu the ne lam pa tu ke me ming pa lu tu ta long bia ka ri thang ra ta bu tu ke na ma pa bu ta lu to ko do. A tu zo mong chang zong le ta ka ne security ting te zong ta na chung le ta ka lung long e ti ta bu kha he so to ta bari to ko do. Na reng she na na in chung ku che te don le ta ma ka chi he cha ta a za he security ti a non na ka tu pa ta chai na bu chu na ka long e ti pi ma hlu ma hlu cha le do nu bu na chung he ka cha long pi ta bu kha nu bu lang da support to ko du po ta ze ma chang do ju in chung khu bi chong phe king ze ke apun hong pa kha nge ti bo ka chi se ka tu han se pe sia ma se peng ko he ka a cheng ma le kha pi than da chung le ka long e ti pi a tang bu zong phe la de department sang khi meng ko sang khi ki ta a tu po meng ko le ke a pi belang le bu zong pi khu ka zong ku na bu te ka kha so le ti tho zang chi pe to bu kha ri chi nu ko do tu mo cheng le ta nu bu kha ta pi le ta long bi ri chi wi ko du je ma dan chu ka khar so ma cha then to senior zang thang bo ka le tang le chu ani ni piang po le te me da zong li mi thang bo he tu ha na spain ni ha na va te ku thang bo ko bu ni ka na chung le ka chalong e ti pi a ma bo ha ki a tang bo nu ba chang bo dong po ba chang bo ti tu ha spain ni di nu bu ta ma te po ka te du le ne lung pun hu ta hang kung kho vi za da department sang ki ki ta tiu bom hi ne ki tling kheu ti da ba zong ha pe ta po ha vari chi chu ni ko du security de ka tiu bom hi he ka khar so bu cho chang ka ne ka chu chang be khar so bu ta tiu bu bom hi he a ne a ti ta po tu ka a po tu chang le he pa ta ka khar so bu cho ta chang ta po tu ka ra chu pi a zan zong ka ne ka pu chang da si nai chang ka a va chup ka ka be su su kiti he bu khu khu kiti he chang pi ma kha si i cho chang le ta ka khar so bu cho chang ta bu tu ka he ting chu e pi a de pa thang po ta khua sa bu tu chang le pa ta tho zang lu chu he pi ri ngen chu tu chu ta tu du he pi ka security ka he po zong le hi ma lang khe ve si khlo ma lang he ung chong lo to bo ka ri ngen chu ti do pi pung ga thlo ta he a thing a chi ko thang bo tu chang le he ta a thing lung a pa su bo tu chang zong he pi ma le pu a chu he lang ting chu ke pi ma te ke ka thing lung ka pa su ko le khwe le bo chang je pi a ma pa khang ko tu su ka chang su he pi ma chang chu chu security ka chang chu khong ti teng ki chu na ma ba do chong me lo ka se te ni ti ki e ti na ma to zong zo a ta po to kha ka ba song sa du he a tu za he long le ta dang po ti ta ka a nong sen ka tio bo chung long le ta ka na lung du po pung sang ti long le ta pung han su tha pe ma po ti le ke ka tlang thling lun bu kha sang ka me mu chi le ta a nong e ti ta bo tu ta me che pa ha ta bo kha ri che ka du ma kha ke ta a pen tlang ta e a sa ta chue ka du ti ta ka me ka va chu khu lu nu cho te ki a sa ta he a pung a chon khu chung va me su ko ka sa chung ta ka long pe tlang tling bo ti ka pa cha ko kha a very to chi ka du ma ta chu ma le ke pe khin le pan hing na a va chu pu tu he ka tu ka secretary pu tu ta ma ti le ke la song pin na a va tu a ta pu tu kha very pen chi ka du. Tlawmpal te laksawng pek lai ah seher ani lawmnak bia cu a chim dih cang ko kei mi cu tlawmpal te mawchiatnak lei tlawmpal ka van chim ta lai. A ruang cu zahan bupi nih calendar in ṭha te suai piak mi kan si. Hau papoh i hawikomnak la vei ah kan duh mi si. I mipi cu kan i mawchiat hna lo. Zahan pastor te ka hin pakhat hmanh an chuak lo. Phungpuai tuah ding zong ah thlacamtu kan nei lo. A donghnak ah senior par phan i Pathian nih khua khang kan i lawm. Khua tlawng mi khi cu zei ti awk ṭha. A ummi nih a dang ah puam men nan lak hrimhrim mi khi cu hmailei cu mah ti khan bupi nih calendar suai piak mi kha na kan tuah piak ti lai lo. Pakhat hmanh nan chuak lo. Pastor vialte mu kan mawchiat ko hna. Ka hi deacon lei le secretary, deacon secretary le deacon chairman um hna la solo zahan cu a tim han kan tin ṭhan men lai. Ma tu khi tlawmpal kan thazaang kha mu a der. Hmailei cu rak kan theithiam ko. mipi nan cungah atu a chim cam bantuk khan kan i lawm tuk. Hmailei ah zei paoh kan tuah hi pakhat le pakhat i vei usih timi kan duh ca kha kan tuahmi si ko i atu cu laksawng peknak kan van tuah lai i ka hin men ministry i kan pastor pa laksawng pektu dingah kan van sawm ta lai. Volleyball pakhatnak a ngahmi CE an si. Laksawng lakpiaktu dingah kan in sawm hna CE. Beng piak. Si okay. A pahnihnak ah rangdang kal ko lai men ministry i vei i Pu Sian Run Thang group pahnihnak an si. Zaangfah tein laksawng lakpiak ding kan in sawm. Mah cun pingpong pakhatnak Pu Tluan Tin Thang laksawng lakpiak dingah kan in sawm. Mah cun pahnihnak New Life lei in si lai i Puya laksawng lak dingah kan in sawm. Puya an ra kho maw New Life hi? An rat khawh lo ahcun mission lei chairman nih rak kan lakpiak dingah kan in sawm. Mah cun a hlei in zan ka pastor ka ra chuak law laksawng kan in chuah ko hna lai natein nan chuah lo caah nubu nan cungah a hlei in laksawng kan in tuah piak hna. Pathumnak nan ngah rih. Rawl vialte khim tein nan kan dang rih. Rathei nan kan pek. Kan i lawm tuk. Nubu laksawng lak ding kan in sawm hna. A dih cang ko, kan i lawm. Ka khat ka vun tenh la ni zan hi hramthok thla cammi keimah ka si. Chunitlak volleyball ka beng ko na tin pastor an ka rel rua lo i ti hi dan chuak lo an ka ti. Pastor capo ka vun sai ta ka lawm. Chan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhan ko seh. Hi bantukin atu nihin zongah sawmnak biachim kho dingin cang kan petu ka hi kan pastor te si hna seh, kan rianṭuantu kan upa nan cungah lawmnak bia chim ta ka duh. Cun a ra laimi hmaizarh thla ni 22 zarhte ni khi kan fale ka hi Van Biak Thawng le Lucy an puai ah kai ka Khrihfabu ZBC nu le pa nan dihlak Bawi Khrih min in mah ni te ah khin nan kan chuahpi nak lai kan in sawm hna. Cun pheisa kha nan inn kip kan in pe kho hna lo, pe kho lomi tampi nan um lai. Kha kha zong kha nan kan theihthiamnak cungah khan kan i lawm thiamthiam i pheisa caan ah kanmah unau pahnih te hi ka hei kan rak der i pe kho lomi vialte zong kha sawmnak te hi aw pheisa caan ah kan ruah piak u law mah ni te ah khin Khrihfabu kan nan zapi tein chuahpiak khawh kan zuam piak ko u timi zong kha chimchih ka duh. Cun a hlei in kannih unau hi Pathian nih hi bantuk i dirṭinak caan a kan pekmi zong hi Pathian thawng si i kai ani mi a ka zohmi zong ka hmailei ah ka hin nan rak dir ve te lai ti zong ka chimchih ka duh fawn i thlacamnak tu in kan bawm u. Kan puai a tlamtlin khawhnak nu le pa ka hi ka Khrihfabu nan zapi Pathian sinah thla kan campiak ko u timi te kha a donghnak a chim ka duh mi si. Lunglawmnak tampi ka ngei. Hallelujah. Bawi Khrih min in nan kut kan in tlaih hna. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Aa ṭhi-um dingmi an rak dir ṭheo lai ka ti, anmah pahnih kha an i ṭhi-um rua lai. Mah le lohma cio a si ca hin kanmah le kan lohma cio in i thawh ko usih law ka lohma te ah ka vun i thawh ṭhan ta rih lai mu keimah zong. Bulletin i nan hmuhmi te ah khan cheukhat cu bulletin hi kan rel lo hrimhrim i a put te lawng kan i put i khoika di kan hlonh tak lengmang i cun inn zong kan chia i rel kan rel fawn lo. Mah ca khan kan bulletin kha a ngei chiang ngaingai ko. Zeicahtiah bulletin i thawngthanhnak kan tuahmi khi nan thei tawn lo i aa thei lomi khi nan tam tuk i a rel lomi khi nan tam tuk ca khan bulletin hi kan tuah ti lai lo hlah maw tinak khi kan pale nih hin an ruah pah lengmang cang. Cucaah zaangfahnak tein kan relpiak lengmang u ti kha nawl kan duh hna i kan bulletin chung i kan ṭialmi te kha nan rel lo huai sual lai tiah ka hun i chim ṭhan ta hna lai. Cun duhsah tein ka chim fawn lai. Thawngthanhnak kan tuah ko buin kan ṭin tikah khin inn leng ah makha zeidah chim kha ti kha a um ṭhan lengmang hui i cucaah cun zaangfahnak tein duhsah tein ka chim lai mu. Thawhṭhan zing ah khan kan fale tipil ingmi kha minung 30 leng an si. A min a pe ciami sianginn lei cawlcanghnak ruangah class a kai kho lomi kan fale pali panga zong an um rih i mah hnu khan tipil in a duh chapmi hna, a lung a chuak ṭhanmi hna, a pemh ṭhanmi hna an um sual si ahcun sianginn an khar bak in cawnnak kan ngei ṭhan lai i tipil innak um ṭhan lai ti kha thawngthannak ka hun in tuah ṭhan ta duh fawn hna. Cun mah le lohma cio ka timi kha ka ti sawsawh lo ma kha tipil innak zong kha tipil innak tipil ingtu ingmi hna cawnpiaknak kha keimah ka lohma si caah mah ka zawn te khan ka hun i ten i cun ka lohma hi deacon upa pawl sinah hin keimah ka lohma si. Deacon upa pawl an cawlcanghnak ah kum lo sia cun ka king te u ka king te u ti kha chim ka duh fawn i cucaah pastor kha rian kan i phaw i nang deacon upa sinah cun EC nih an kan phawt kanmah ti kan i phawt mi si lo. Cun nang kha mino ah nang kha nubu sinah nang kha mission ah ti tiah rian kan i phaw i cun CE pastor kan ngei cang ca khan CE cawlcanghnak popoh ah khan Thlasung pa le Simon pa an um lo sual ahcun zangfahnak tein pastor nan i tel hrimhrim lo ee kan ti lo tein pastor kan ngei ve ko ti te kha zangfahnak tein nan thinlung khan i chia peng u law thazang la peng ko hna usih ti zong kha chimchi ka vun duh fawn i kanmah le kan lo hma cio te um ca khan sihmanhsehlaw kan i tel lai lo ti cu si lo i kan dihlak kan si khawh chungin thazang kan chuah ṭi cio ko tu kha an kan sik i OB upa kha va si te hna seh kanmah kha ka sik lo in OB upa nih an kan thlahmi si cucaah cu kanmah nawl te kan kal lo i OB upa kha si te hna seh mu kha kha si seh law atu cu ka lohma chungah ka lut ṭhan cang lai. Kan hnu zarh kha zeidah kan cawn ti ahcun minung sualnak, minung hi a thiangmi kan um lo. Sualnak he aa ṭhen khomi kan um lo. Kan i chuahpi. Kan nu paw chung hrimhrim in aa chuahpi cangmi a nu paw chung hrimhrim ah sual ah hrinchih cangmi, ṭemchih cangmi kan si caah zeitik hmanh in zeiti leihuai hmanh in kan luat kho lo, kan i ṭhen kho lo, sual fa kan si ti kha a si. Cucaah sualnak man cu zeidah si ti kha kan chim cang i thihnak a si ko. Rom a ngan paruk a hme 23 nih khin sualnak man cu thihnak a si a ti. Kha khati a chim tikah khin sualnak a nganmi, a hme deuhmi, a ngan deuhmi, a lai hrawnghrang ti khi um lo. A tam deuhmi, a tlawm deuhmi ti zong um lo. Anih cu a sualnak a ngan tuk caah lai a nawnmi a tam tuk caah anih cu a tlawmpal te lawng a si. Cun a sualnak hi anih cu a tam tuk, anih cu a tlawm deuh, a ngan tuk, a hme tuk, a lai ti khi um lo. Sualnak ti lawng si cang. Cucaah kha sualnak man kha thihnak a si ko. A hmete si zongah khin thihnak si ko. A nganpi si zongah thihnak ṭhiamṭhiam. Cucaah sualnak man cu thihnak si timi nih hin kan nu paw chungin kan i chuahpimi hrimhrim kha kan thihpi dingmi cu a si. A ngan le a hmet le a tam le a tlawm nih khan bia a chim lo. Sualnak paohpaoh hi thihnak a si ti kha Cathiang chungah kan hmuhmi an si. Cucaah hi sualnak chungah Luatnak hnga ding ca hin zeidah kan tuah a hau? Sualnak chungah hin zeitindah kan luat lai i zeidah tuah a hau timi khi ruah lo awk a ṭha lomi si. Kannih a hun zulhmi cu hi sualnak chungah hin minung nih a tuah khawhmi um maw? Sualnak chungin luatnak ding caah minung nih zeidah a tuah khawhmi a um maw? Dinfelnak in tah a luat kho maw? Cun ṭhatnak tuahnak in tah a luat kho maw? Cun rumnak in tah cawk khawh a si maw? Hi sualnak in luatnak ding caah, sual lonak ding caah hin minung nih hin amah tein aa luatter kho maw? Dinfelnak in luatnak a hmu kho maw? Ṭhatnak tuahnak in a hmu kho maw? Rumnak in tah luatnak a hmu kho maw ti hi biahalnak tuah lo awk a ṭha lo. Cucu tampi chim hau loin dinfelnak in luatnak hi hmu khawh si seh law Boda bata phungki pawl khi an fel lawlaw. Phungki pawl an fel ning hi khuaruahhar a si. Lainawng hlah timi khi minung cu um rih seh, fikfa hmanh khi an thah lo. Hngerhte hmanh khi an thah, an thah lo. Kannih cu fikfa um seh cu phak kan beng. Hngerhte fikfa le hngerhte khi cu um seh mu um seh. Saram fa man kan duh paoh in pe kan thai kan ei ko cu zei paoh kha. Kanmah first generation pawl hi hika ummi pawl hi ar thah le vok thah le caw thah ti hna cu kan zeite khi poi lo. Kan second generation pawl hi na pawl hi an hmai ah zeihmanh tuah ngam si lo. Thah lei ah mu thah lei ah. Arte kan zuatmi hmanh khi Inn ah pakhat pahnih te kan zuatmi hmanh khi kan thah lai kan ti ahcun an kan thlauh thah lai cih thah lai cih an kan ti cang. Voikhat cu chaklei kan um lio ah ar tlawmte inn ah ka zuat i kan unu nih a kan leng i kan nu nih kha vai thah tuah pum khai vai nai thah ko lai mu ti vai reu tuah ati ar reu kha a ṭhawng tuk ve ko pumkhat te na vai reu lai na vai reu tuah lai mu ti e ti ka fale khan ra A upa kha a naupa kha kha na nu hi ar va tlaih piak tuah a ti e a ti ko nain ai chok ai chok luklak i a tlai lo. Pakhat deuh kha va tlai tuah nangmah va tlai tuah a ti ai chok luklak i a tlai i a duh na lo piin a tlaih i tikhin a pek. Ka rak ṭin i a naupa nih Ka pa, ka nu bawngbawng nu nih ar a lak i a thah citcet cu ka duh lai lo ti ko. A mitthli tla thluahmah. Cu tluk khan cun kan fale kan si. Lai thahnak mu, thahnak ah, sathahnak ah. Cu tluk khan cun dinfelnak, ṭhatnak tuahnak ah hin Phungki pawl cu fikfa nih a seh hna i an ti tikhin an thin an thah lo. Hngerhte kan lamh sual an ti tin an zoh i an kal. Phungki pa cu kham a si lai maw? Mah vialte khi cu va um rih selaw Nicodemus Nicodemus ti ko si maw Nicodemus ti usih. Hi Nicodemus hi Judah phung Judah cawnpiaknak ah Sanhedrin Council ah member a simi Israel community ah a sang bikmi Sanhedrin Council an timi minung 71 an i tel i a ngan bikmi chungah aa tel vemi a si. Cawnnak lei ah thiamnak lei a zeizong vialte ah sui awk um lomi pa a si. Ka ṭha tiah ai ruah ve mi bak Judah phung a zul dih cikcek mi a si. Cucu Jesuh nih na piangthar lo ahcun khamh na si lai lo ti ko. A awlok chong cang. Zeitindah milai patling pi nih ka nu paw chungah cu ka luh ṭhan khawh lai ti. A va hruh ve ning cu va tuak hmanh u. Thlarau bia cu a zei ti le a nu paw chung va luh ṭhan khi ai tim cu. Thlarau bia kha minung fimnak nih hin a pemh kho lo i a zei ti hmanh a thei kho lo. Cucaah ka chim duhmi cu khatluk i a fim a thiam timi a fel timi Judah community chungah cung bik an chiami Nikodemu zong kha Jesuh hmai ahcun zeihmanh khi a si lo. Jesuh nih na hrin ṭhan lo ahcun mu vancung pennak na phan lai lo hi ti diam ko. Cucaah ṭhatnak, fimthiamnak, cawnnak, Rumnak a zei lei paoh in minung nih hin khamnak hi aa hmu kho lo ee ti khi ka langhter duhmi a si. Cucaah Pathian nih hin hi sualnak chungin luatnak ding caah sualnak ngaihthiamnak ding caah a sualmi pa nangmah keimah na sual lo sualnak in na thiang ngaihthiam na si tinak ding caah hin Bawipa Pathian nih thisen a hal. Minung nih amah tein aa tlan khawh lo caah amah tein zeitik hmanh in luatnak aa hmu kho ti lo i a nunnak ai chanchuah khawh ti lo caah Bawipa nih na thisen rak puh. Thisen in khamh na si lai. Thisen lawnglawng hi luatnak a si tiah a ti i khamnak ding ca hin Pathian nih hin thisen a hal. Sualnak ngaihthiamnak ding ca hin thisen hi Bawipa nih a halmi a si ti kha Cathiang nih a kan chimmi a si. Cucaah Hebrew ngan pakua a hme 22 ah khin nawlbia ning ah cun zei paohpaoh hi thisen in thianh a si i sualnak hi thisen luanh lawnglawng in ngaihthiam a si a ti. Cucaah hi sualnak ngaihthiamnak ding caah hin thisen luanh a hau ti kha Cathiang nih fiang tein a chimmi si. Kan sual ngaihthiam kan sinak ding caah hin thisen luanh a hau ti kha a chim duhmi a si. Judah tradition mu anmah Judah miphun an nunphung an kalning he khan tampi kanmah kan Chin miphun hi aa pehtlaimi kan si. Kan Chin miphun zong ah pakhat khat lukhuainak maw cun pakhat khat mualphonak maw a um tikah thisen an luanter i khat le kap in a lu a khuaitu pa nih cu a mualphotu pa nih thisen a rak i put i cu thisen in a rat tikah cun hliam mi chungkhar nih thisen an hmuh tikah cun ngaihthiam an si. Lai a nongmi hmanh kha thisen an i put tikah cun hliam mi hna chungkhar nih thisen an rak cohlang i an rak hmuh tikah cun an i ngaithiam. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in hi kan sualnak liangluang hi zi Pathian nih hin thisen in sual ngaithiam si ko ee, na thisen na pek na luan a hau ee a timi khi a si. Israel mi pawl Thisen nih a luattermi hna, thisen in an luatnak. Egypt ram in an rak chuah lai an rak chuah lai ah khan Pathian nih tuufa thah u, mefa thah u, zan ah nan thah lai i a thi kha nan kutka bar ah nan neh lai i cun zan ah kha nan tuu nan meh nan thahmi kha mei in nan em lai i cun nan tai nan puan nan i reh lai i nan kedan nan i dan lai i nan kut khat in nan thian thun kha nan i put lai i nan sa kha nan ei lai i a ruh nan khiah lai lo, a dihlak in nan ei dih lai tiah nawl a pek hna i zanṭim ah ka rak i chok lai i kha cucu Pathian nawlbia a si. Thisen a hal hna. Tu an thah, meh an thah, a thi kha kutka an neh, zanṭim ah vancungmi an rak ra, an zoh i innka an rat tikah vancungmi nih zeihmanh khi an zoh lo, inn hnu lei inn hmai lei inn zeihmanh khi an zoh lo, kutka lawng an zoh, kutka lawng an zoh i thisen a um maw ti lawng an zoh. Thisen, thisen a um maw ti lawng khi an zoh i inn chungah zeidah a um ti an zoh ti lo. Inn chungah lainawng um maw, mifir um maw, miṭhalo um maw, miding mifel um maw, mirum um maw, sifak um maw, numei um maw, inn chungah zeihmanh an zoh ti lo, thisen lawng an zoh. Kutka ah thisen an hmuh bakin an lantak. An lantak i kutka ah thisen um lo ahcun an luh hnawh i siangpahrang inn tiang ah hin fater thah viar an si. Israel mi an luatnak cu kutka i thisen an nehmi thawng khan a si. Cucaah thisen hi luatnak a si ti kha a langhter i cun thisen cu Nunnak a si ti. Kan thi hi kan nunnak a si ti. Leviticus a ngan 17 a me 14 ah khin zeitin tiah tisa vialte nunnak cu thi a si a ti. Cucaah thisen kha a biapi tuk ti ka chim ka duh i cun Pathian hrimhrim nih kha thisen kha sual ngaihthiamnak ding caah amah hrimhrim nih thisen a luanter ti kha Genesis a ngan pakthum a me 21 ah kan hmuhmi a si. Tu kha a tha i tu ma si meh dik saphaw kha saphaw hnipuan a serpiak hna i Adam te nuva kha kha saphaw hnipuan kha a serpiak hna i a eiter hna ti si. Cucaah Pathian nih sa a tha i thisen a luanter timi a thukmi theology kha khika khin kan hmuhmi a si. Cun a donghnak lei hung ka pan lai i a thisen kong kha ka hun dih ta lawlaw lai i Joshua nih minung pahnih Jericho khua ngiatthlaitu nak ding caah a thlah hna tikah Rahab hlawhhlang nu Rahab inn chung an lut i Rahab nih a rak khamh hna i an chuah lai ah kha hi lasen hi hri sen hi kha hi hri a senmi hi na kut na kan thlahnak hi thlala ong ah hin na ṭem lai i kan rat tikah hi hri sen kan hmu bakin kan i lantak lai. Na na inn chungah hin na pa le na unau le na pa chungkhar vialte kha inn chungah na chiah nan um dih lai i a leng ah chuak hlah u. A leng ah nan chuah i a lu cungah kan kut kan thlak sual a si ahcun nanmah mawhphurh a si lai. A leng ah chuah loin inn ah nan um bu i kan i hrem hna cun kanmah mawhphurh si lai ti bakin Joshua a ralkap hna nih an ti hna i cucaah hi Jericho khua an rak lak lio ah Rahab le a innchungkhar hlawhhlang nu Rahab le innchungkhar a innchungkhar a chungkhar vialte hi an dihlak in hi hrisen nih hin a luatter hna ti kha a langhtermi si. Cu vial cun kan pemh ko lai tiah ka ruah i a donghnak ah Hebrew a ngan pakua a hme paruk in pasarih tiang ah hin tlangbawi hna nih hin kum khat ah vui khat lengmang a chungchin ah khin an va lut i anmah ca le an minung vialte nih hngalh loin an tuahmi sualnak tiang khi ngaihthiamnak ding caah thisen aa put i kum khat ah vui khat lengmang a va nawlpiak hna. Cucaah thisen hi sual ngaihthiamnak ding caah Bawipa nih a halmi a si ti kha kan chimmi si selaw Bawipa nih rem a ti ahcun hmaizarh lei ah kan peh ṭhan te hna lai. Bawipa sin lawng hmu khomi nunhlun ka sual ngaihthiamnak. Oh hello! ZBC nih kumkhat voikhat kan tuah tawnmi gospel concert cu a ra lai dingmi April ni 29 ah nazi 7 in 9 tiang ZBC biakinn ah tuah kan i tim. Hi concert ah hin special guest Rebecca Fanai, Siseh, kan mi Khrihfami cu a dawt. Jennifer Zothingpui, Bawipa biakam cu tuan ah a tling. Le Tok Hnin Thang an si lai. Aw ka hmu cang, dawtnak lakir dawtnak. Cun GBC member chungin hlasak thiam tampi Emily Ngun Hlei Sung, Van Bawi Ṭha Thawng, Bawi Ṭha Peng, Dawt Tin Iang, Hre Hning Mang, Van Cer Chin, Van Ṭha Sung le Khoi Thizu zong an sak ve tai. Cun ZBC Got Talent winner Ace Group zong nih a kan lampiak ve te lai. Tickets hi single high school students le college students caah fangkul in kan zuar. Family caah 40 in kan zuar. ZPC biakinn ah pumrat lei le tin lei ah cawk kho peng kan si. A tanglei kan langhtermi phone number ah hin chawn in cawk khawh zong an si. Raffle tickets a si caah TV, PlayStation 5, AirPod third generation le a tampi zong nan poh khawh. Cash tampi zong rak i ken u. April 29 Zophei Baptist Church ah kan rak i tong ṭhan te hna lai. Bye, see you all. Pariat kan hrawm hna lai. Vailamtah ralkap ka si maw? Bawipa hnu ka zul maw? Amah rian ṭuan ka ṭih lai lo. A min ṭha ka thanh lai. Min ahcun min sung a si. Kei caah thimi cu vailamtahnak ka put caah sui luchin ka hmu lai. Midang laksawng hmuhter awkah ka thi tiang ka ṭuan lai. Vancung phaktertu ka si lai. Minmei cung khua ṭha. Min ahcun min sung a si. Kei caah thimi cu vailamtahnak ka put caah sui luchin ka hmu lai. Ral do awk ral kha an um maw? Tilian tinung chungah vawlei chaw nih Pathian sinah a ka phakter lai maw? Min ahcun min sung a si. Kei caah thimi cu vailamtahnak ka put caah sui luchin ka hmu lai. Mi ngan si awkah ka zuam lai. Bawipa ral ka ṭhatter. Na rian ca sifah ka in lai. Nangmah bawmhnak ka herh. Min ahcun min sung a si. Kei caah thimi cu. nun kan cawm kau i Pathian bia kan ei lo caah kan ṭhang kho lo, kan nun a rawk ṭhan tawn. Cupang min dong tui kei zong tinchua kan din lo ruangah kan chung ummi thlarau nau a rawk tawn. Kan biakruh sai caan lawngah vantawng in kan ṭhang tawn i Pathian bia lawng zungzal nunnak a si. Pathian bia lawng zungzal nunnak a si. Cathiang kan rak rel lai. Cheuhra cheukhat cu a dihlak in thawhlawm inn ah rak pu u. Cun ka inn chungah cun rawl um seh, ka hneksak tuah ngat u. Van innka cu kan hawnpiak hna le hawnpiak hna lo, thluachuah vanluhnak cu kan thlet hnawh hna le hnawh hna lo zoh tuah ngat u, tiah ralkapbu Bawipa nih a ti. A pahnihnak ah, Pek lei ah hin hmuh lei nakin lunglawmhnak a um deuh a rak ti. Cucu kan philh lo awk a si. Thla kan cam hna lai. Dawtnak le velngeihnak he a khat i nifatin kan nunnak ah lam a kan hruaitu kan biakmi kan Pathian a hmasa bik ah na min thiang thangṭhat in um ko seh. Bawipa, na fale vialte hna zong nangmah nih na kan dawt. Zarhkhat chung kan tlonlennak nangmah nih na kan umpi. Bawipa, rianṭuan khawhnak, damnak, thlaw na kan chuah ca zongah na cungah kan i lawm i na min kan in thangṭhat. Atu zongah Bawipa, nangmah sinin kan hmuhmi, nangmah nih ṭuan kawl khawhnak na kan pekmi chungin chaw le va tlawmpal te Bawipa kutput thawhlawm in siseh, Bawipa cheuhra cheukhat in siseh, Bawipa a dangdang, Bawipa miharsa ca siseh, Bawipa na sinah kan rak putmi vialte hna hi nangmah nih Bawipa kan cohlan piak law nangmah nih thluachuahnak kan pek piak ko tiah na sinah thla kan cam. Petu vialte hna Bawipa an ca zongah thla kan cam ko. Nangmah tu nih Bawipa an thinlung chungah rian ṭuan law Bawipa nangmah sinin an hmuhmi dam man Bawipa lawmh man hi Bawipa na sinah siang ngai tein le Bawipa rum ngai in a pe khotu pumpak pakhat cio na fale kan si khawh nakhnga nangmah nih Bawipa thluachuahnak he lam kan hruai ko tiah na sinah thla kan cam. Cu ve bantukin Bawipa a pe kho rih lomi hna vialte Bawipa an ca zongah thla kan cam ko. Bawipa nangmah tu nih an thinlung chung Bawipa kan thinlung chungah a thar in rian ṭuan ṭhan law nangmah sinah Bawipa pek hi ka pa hmuh lei nakin lawmhnak a tam deuh zia zong kha a fiang i Bawipa a penhmi na fale ah Bawipa nangmah nih kan hmang hram ko. Kan nunnak, kan caan, kan chawva vialte Bawipa nangmah na kut cungah kan in chanh. A kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in thla kan cam Pa Pathian. Khualtlung le moral zambang kan lennak ram vawlei hi e a har i thil a rit ko. Jesuh tel loin cun na thei bal lo zawtnak phun nih a kar chin. Nunnak ca thin na phang hna a ngam kho lo. Siseh law kan nih cu Pathian fadawt kan si. Judah tlangval pathum hna meiphu chungin A khamtu hna Pathian kut chungah kan um e. Zawtnak le mawfahnak ruangah lungre thei in ni le thla le kum caan a hmangmi hna Jesuh min ṭhawnnak le an tuknak vual in damnak na hmu cang e. Zumnak in e cohlang law amah cu thangṭhat siseh law kannih cu Pathian fadawt kan si. Judah tlangval pathum hna meiphu chungin a khamtu hna Pathian kut chungah kan um e. Maw zawtnak le maw fahnak le ṭemṭawnnak khuachia khuavang vawlei sual i rianṭuannak Jesuh min in chuak u kannih cu kan Pathian biakinn kan si. Khuachia khuavang pennak e tangah kan um lo. Siseh law kannih cu Pathian fadawt kan si. Judah tlangval pathum hna meiphu chungin a khamtu hna Pathian kut chungah kan um e. Vawlei mi nih cun vawlei sibawi an pan, kannih cu e van sibawi Jesuh kan pan. Zumnak thawngin kan dam, vawlei sibawi nih vawlei si an pek hna, kannih cu e Thiang Thlarau thawngin kan dam e. Siseh law kannih cu Pathian fadawt kan si. Judah tlangval pathum hna meiphu chungin a khamtu hna Pathian kut chungah kan um e. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Thlacam hna usih. Bawipa kan Pathian, kan i lawm tuk hringhran. Tuchun tiang thluachuah na kan pek, na kan umpi. Pumpak cio in, chungkhar in, Khrihfabu in, kan miphun ning pi in, kan tlamtlin lonak le kan chambaunak le kan derthawmnak le kan sualpalnak rel cawk lo na kan ngaihthiam. Kan phu kan tawk lo in na kan cawi i thluachuah na kan pek i Bawipa kan nunnak ah thil ṭha in na khahter caah Hallelujah Bawipa na min thangṭhat si ko seh. Maw kan Pathian Bawipa tu chun caan ah na ke hram ah kan rak ra. Thiang Thlarau kan in sawm ṭhan. Bawipa, taksa dam lo ruangah na biakinn thiang a ngai tuk na tein a phan kho lomi tampi an um. Bawipa a hlei in tuchun ah hin na fapa Bawi Rung Mang pa siseh, Cici pa siseh, Bawipa vanvan nu zong siseh law, Pi Sang Peng zong siseh, Bawipa aa cuai zong siseh, kan Pathian Bawipa an min kan chim kho lomi kan unau kan chungtel tampi an um ko lai. Kan ngaithiam ko. Bawipa kan Pathian, kan unau hna nih an intuarnak vialte a theihtu cu nangmah na si. Bawipa kan Pathian, na biakinn thiang an hlam tuk ko lai. Nangmah nih umpi hram ko hna. An in tuarnak le an hrum-ainak vialte tei piak hram ko hna. Na kut kan sampiak law Bawipa kan Pathian. Nangmah sin a rami daihnak, hnangamnak, taksa damnak, thlarau damnak, thinlung damnak in khahter hram ko hna. Maw kan Pathian Bawipa, An taksa nih a tuar tuk ko lai. Sihmanhsehlaw Bawipa, nangmah he an i pehtlaihnak, Bawipa kan Pathian, nangmah an in hlamnak cu zeitik hmanh ah a cat lai lo i a der lai lo caah kan i lawm ko. Pakhat cio an nunnak ah nangmah sunparnak langhter law na thil ti khawhnak langhter hram ko tiah kan in sawm. Bawipa kan Pathian, Tuchun ahhin kan sinah tel khawh loin chungkhar pawcawmnak ding caah rian kong ah state dang ah kal in susi a tuahmi hna, ar a zuatmi hna zong tampi an um i atu caan ahhin online in a rami zong tampi an um lai i Bawipa anmah le innchung cio ah nangmah an thangṭhatmi zong tampi an um ko lai. Nangmah nih An rianṭuannak cio ah umpi hna law tlamtlinnak pe hna law cu bantuk hlawhtlinnak in cun na aw an theih i nangmah an in hmuh chinchin i nangmah he an i tonnak a si i an thluachuah munak an pawcawmnak ding caah thluachuahnak pe hram ko hna tiah kan in sawm. Maw kan Pathian Bawipa, Hmun dangdang ka dangdang ah cu bantukin chungkhar pawcawmnak ruangah rian va ṭuan hna hmanh sehlaw Bawipa nangmah he an i pehtlaihnak a cat nakhnga lo a ṭhawn chinchin nakhnga ding caah nangmah he an i tonnak tu ah ka ser hna law Bawipa cuticun lawmhnak bia chimnak ah thlacamnak ah peknak ah Bawipa an zumhnak ah an ṭhan chinchinnak tu ah lam hruai hram ko hna tiah kan in sawm. Maw kan Pathian Bawipa tuchun ah hin Thiang Thlarau cawlcang hram ko tiah kan in sawm ko. Sianginn a kaimi kan fanu kan fapa vialte zong Bawipa kan Pathian nangmah nih umpi hram ko hna. Sianginn ah zeidah an tuah tiah nu le pa nih kan thei kho hna lo. Zei bantuk minung he dah an i komh i zeidah an tuah ti hi a hmutu cu nangmah na si. Bawipa an orhlei an kehlei hnu le hmailei ah Bawipa free in a man pe hau lo tein Bawipa an ca rawhralnak hi a tam tuk i a kul ko hna. Cu bantuk rawhralnak thil ṭhalo an ton tikah ka pa nih a duh lo, ka nu nih a duh lo, Bawipa nih a duh lo tiah fek tein a dir i Bawipa kan Pathian cuticun nu le pa lawmtertu sianginn hmai hngaltertu an si. An sianginn kainak ah fimnak chap chih hna law mifim mithiam tampi kan pe law Bawipa ram hruaitu na rianṭuantu tampi kan pe hram ko tiah kan in sawm. Company kip ah rian a ṭuanmi Bawipa khuachung in susi a tuahmi le dawr a tuahmi vialte zong Bawipa nangmah nih umpi hna law an rianṭuannak hmun hi Bawipa nangmah he bia aa ruahnak na hmai an in hmuhnak an thluachuah hmuhnak le an pawcawmnak ah Bawipa nangmah nih umpi zungzal hram ko hna tiah kan i sawm. Kan Kawlrampi zong Bawipa kan Pathian chiatnak lei a panh thluahmah ko. Bawipa na kut kan sam piak hram ko. Kan CNA le CDF vialte zong nangmah nih dirpi hna law kan ram luatnak petu ah Bawipa umpi hram ko hna tiah kan in sawm. Kan ram nih federal democracy ram ṭha ai thleng i Bawipa ram chungmi vialte hnangam tein dai tein an um cang khawh nakhnga ralhrang hna an thinlung a rianṭuan law Bawipa kan Pathian. Cuticun NUG le tlangcung hriamtlai vialte zong nangmah nih hmang nga law an karlak ah remrualnak zong um i Bawipa kan Pathian ram an ser ṭhan khawh nakhnga ding caah na kut kan samhpiak hram ko tiah kan in sawm. Bawipa kan Pathian kan umnak kan ram America rampi zong thluachuah kan pek piak law kan Pu Biden le cabinet vialte thluachuahnak pe hna law ram a daihtertu a ṭhawntertu a himtertu a ser hna law maw kan Pathian vawleicung ram kip ah daihnak phortu a ser hram ko hna tiah kan i sawm. Chin miphun vialte zong nangmah an ṭihmi miphun kan si i Bawipa America ram ca thluachuakmi miphun zong ah kan ser hram ko tiah kan i sawm. Maw kan Pathian Bawipa tu chun ah na bia in kan cawm ṭhan law na hla in kan cawm ṭhan law kan in pekchanmi raithawinak vialte hi pumpak cio kan caah taksa dam lomi vialte hna ca damnak a si i thinlung thlarau dam lomi vialte ca thazaang thar damnak a si i Bawipa ram le miphun damnak ding caah thluachuahnak kan pek piak hram ko tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Kan zapi dir hna selaw cathiang kan rel hna lai. Tuni kan rel dingmi cu kuat hnihnak Thessalon relnak pakhatnak si lai. Kan hmuh ahcun kan zapi rel ṭi hna usih. Paul, Silas le Timote nih Thessalonika khuachung Khrihfabu chung i a ummi Pathian kan Pa le Bawipa Jesuh Khrih ta a simi Khrihfami kha ca kan in kuat hna. Pathian kan Pa le Bawipa Jesuh Khrih nih vel le daihnak in pe ko hna seh. U le nau hna, nanmah ruangah Pathian cu a zungzal in kan lawmh. Nannih nan zumhnak kha a ṭhan i pakhat le pakhat nan i dawtnak le midang nan dawt hnanak kha a ngan chinchin caah cuti Pathian kan lawmh cu a hmaanmi thil a si. Cucaah Pathian Khrihfabu hna sinah nanmah kong cu kan i porhlaw i hremnak le temhnak nan inmi vialte chungah fel tein nan um i nan zumhnak a dorh lo. Nu le pa hna, atu hi biatawi chimnak in caan kan vun lak ṭhan ta lai. Biatawi chim ding in Pu Ngun Lian Cung kha pulpit cung kai ding Bawi Khrih min kan in sawm i rak kai chih ko u law. Caan karlak a si ko hmanh sehlaw annih hi Mizoram lei in India lei in rak kan tlawngmi an si i tu hi Khrihfabu 11 aa pummi in Khrihfabu kha an vak i caan toi tete an kal i biachimnak tete khan van neih lio te si caah khan a phak poah ah khan cun caan pek ding kha kan si ve caah khan tute hi kan rak tennak si i lolo se ah tu hi Mizoram state ah khin senator a ṭuan liomi si i atu ralzam Laimi harnak kan tonmi kong ha pehtlai in Mizoram India hrawng Lawngtlai hrawng harnak kan tonmi vialte ah hin a kan tawlrelmi le a kan bawm biktu kan nu le kan pa hna an si ti te kha theihternak te tlawmte vun tuah ta ka duh i tu cu anmah nih biatawi chimnak in caan an laknak caan salai ka lawm. Zophei Baptist Church ZBC member vialte Bawipa min in nan zaten khut kan i tlaih hna. Nihin ni biatawi chimnak caan kan pastor le church leader nih an kan pek caah lunglawmnak tampi kan ngei. Keimah hi chim bantuk han Ngun Lian Cung ah Cinzah ka si le ka nupi hi KR Chingpui an ti le Mother of Chin Relief Committee CRC timi khan nan nu pawl nih cun nan thei te la makhaka khan treasurer ṭuan mi ṭuan lio mi si. Kanmah lei ah khin treasurer ṭuan le Kalay ṭangin phaisa an van kuatmi kha ralzam pawl sinah amah nih a rak phawt tawn hna. Cun keimah hi cu politician ka si le 2013 ah khan hika Indianapolis ah hin CYO conference ah khan kan nupa hin kan hong cang. Chief guest in an kan auh ve. Ni 27 USA ah kan i din. State hranghrang ah kan tlawng. Atutan ah hi cun kanmah politician kan si nain pastor zong cu kan si lo nain Aizawl ah khin Laimi caah biakinn sak a herh tuk ruangah macu biakinn saknak sullam ahcun kan von in tlawng hna a si. Aizawl ah khin Laimi tampi kan um ve nain biaknak lei biakinn ṭha kan neih lo ruangah tampi buainak kan ngei. I ṭhit um zong siseh, zeimaw zeimaw ti ah khan kanmah lawng si loin atu cu ralzaam pawl zong tampi Aizawl ah khin an von phan cang. Kanmah Laimi Bu dang Presbyterian kan ti maw, Baptist Church of Mizoram hei ti maw, UPC hei ti cun biakinn ṭha pipi tampi an ngei. Kanmah Lai bete nih hin Aizawl ah khin biakinn ṭha kan nei lo caah biakinn sak a herh tuk ti kha LEK kan nih hi Lairam Isua Khrista Baptist Kohhran kan si. Lawngtlai ah khi Aizawl ah khin bu pali kan um ve le mah bete rethei sifak tete kan si. Lengpui airport pawng ah sihmui kan ti le cuka cun kan unau matu le pawl deuh kha biakinn pakhat fate an nei ve le cun zuangtui ah kanmah Laimi khuachak lei tang i a rami Laiholh service kan ti lai cu Laiholh te i Pathian Bawipa thangṭhat tawnmi biakinn pate pakhat kan nei. Makhi a town chung kan ti la cu Laili ah khin biakinn kan ngei lo. Kanmah zong hi Emmanuel Local Church kan ti le mi inn kan hlan ve. Kan i pum ah hin zakhat kan i pum ah cun biakinn ah kan tlum ti lo. Mah cucu si caah cun ah Pathian nih phun ah an kan ser i bu zong an kan pek ve. Aizawl, Mizoram khuacem, khuapi cem i mah hi bantuk ringawt om hi cu a si kho lo. Biakinn hi sak ve ding a si kan ti le. Kannih hi assembly tang i ummi kan si. Assembly nih cun hmun kha kum 2027 ah khan ting 150 in an kan cawkpiak. Aizawl a kal cangmi nih cun nan hngalh kala Tuikhuah tlang an timi ah a si. Aizawl khualipi ah khin Tuikhuah tlang kan timi cu a hmun zong a laili, a hmun zong a ṭha, a minung um zong mi ṭhawngṭhawng, minister te pawl kuat bangla hna, speaker bangla, DC bangla kan timi Aizawl i cozah lei zong ah siseh a ṭhawngṭhawngmi umnak sang a si. Tuikhawtlang ahcun rethei sifak kan timi bantuk hi an um lo. Mah khika i biakinn hmun kan cawk kho khi kan van a ṭha tuk. Mah biate a saknak ding phaisa kanmah bu member tlawmte kan si caah kan hrangah har ngai. Assembly ah kan hal nolh le assembly nih ting 50 nikum ah khan an kan pek. Cun kanmah chungkhar nih hin India paisa in tingkulh kan chuah ve. Cun ting 70 kan nei le cun pumpak ah kan hal le ti khan atu khin tingza cu kan nei ve cang. Mah cu kan biakinn sak ding cu dot ruk a si lai. Zeiruang ah dah dot ruk ruk cun nan sak te Aizawl cu mah hi nanmah US bantuk si lo. Tlang che i ummi kan si. Mah hika i a ram kan thok ah khan fate si le tin a ṭhang a kai kai le a dot ruknak ah khan biakinn sak ding a si. Mah cucu estimate kan tuah ti le contractor pakhat he agreement kan sign le ting 360 in mah kha biakinn kha a dot ruk khan complete ding a si cu. Tu khi banrung cu kan phun pah ngai cang le. Mah cuka cun kanmah nih 100 kan nei 260 cu kan herh rih. Kanmah bu kan fa ṭung assembly lei ah phaisa hal nolh kha ting 200 an kan pek cang kan hal ngam ti lo. Mah cu ruangah cun a zeikhom si selaw US lei ah kan unau le pe tampi an um ve cu. Kan kal la le bu bu si zongah pumpak a si zongah Aizawl biakinn sak a herh tuk kha biakinn hi sa ṭi usih ṭangtlang usih unau kan si kanmah ram le miphun ca a si biaknak a si pinah kanmah phunte zong i Pathian Bawipa thangṭhatnak biakinn kan neih lo caah a herh tukmi a si kha pastor rianṭuanmi zong si lo hmanh usilaw US lei ahcun an kan hngalhmi le kan unau le pei tam tak kan um ve ko cu kan ti le kan van i thawh ve top le ti hin March 23 ah khan Dallas kan phan. Dallas zong ah cun cun bu hrang kip ah halnak ca kan pek. Biatawi chimnak hna cu kan va ngei. Midland hna kan va kal. Houston ah Louisiana han ti ni ah khan Indiana cu kan van i phan a si ko le cun ka hin tuzarh kan um la le zarhte ni ah DC lei ah kai dingin cun May ni hnih khi Lawngtlai leng Mizoram lei return ticket cu kan lak. Mah cucu tutan kan honnak a sullam cu a si. Hi nan senior pastor sangapa nih hin unau bantuk deuh kan si le kan holh le kan mizia zong hi an i lo ngai. Aizawl zong ah rak kan tlawng bal kan i tong. Min zong in kan au lo sangapa kan ti le ti hi ni hawikom ngaimi kan si le tutan ah hika nihin ni ah biatawi chimnak caan an kan pe hi kan i lawm tuk. Kan chim duhmi cu Aizawl biakinn sak ah khan kha fangkhat va si zongah fang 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 nga va si zongah fang hra va si zongah fang 20 va si zongah mah kan ti khawh cio kha Aizawl biakinn kha sa ṭi hna usih ti von von chim ding khan kan hong si ko cu Lai biakinn kanmah biakinn zong ca zong si lo Lai fale biakinn sak a herh Aizawl ah hi nan cu biakinn ṭha tuk zan ah khan kan hong le hi nan biakinn le hi zim zong sangapa nih a kan zohpi vak le an nan ropi tuk a lawm um tuk hika biakinn ṭha tuk nan neih zong hi Pathian ṭhat in um seh Bawipa ming thangṭhat sak ko seh a lawm um tuk kannih cu 360 hman cu nei usila mei bantuk cu kan sa kho la lo Mizoram cu thil a har tuk. Cun a hmun hma zong kannih cu nan hngalh bantuk khan Laitlang bantuk tlangchia te i um kha kan si ko le ma cucu nihin ni ah hin zeikom si selaw pumpak cio zong nih ruahnak ah khan kan rak nei rak kan nei piak ve u law nan ti khawh mi te um ahcun Aizawl biakinn sak han kai tel ve la ti kha nan ruahnak ah um sela ti kha kan duh ngai. Ma cu ding cun kan hong a si. Nihin ni ah hin Zophei Chin Baptist Zophei Baptist CBC zong hi ZBC nan hmai le nan kalnak dingah Pathian nih nan lam in hruai selaw hika bu ah hin thlarau rawlṭammi tisa lei zawtnak le harnak a neimi ca zongah hika bu nih hin ahhin damnak ṭhawnnak lungsaunak nei selaw ma cu ding cun Bawipa nih nan lam in hruai zungzal ko seh. Kai lawm. Kan nu nih hei tluang tluangpui nu kan ti le tluangpui nu nih thlacamnak tawite van nei ta ve seh. Ma cu kan chim khawh tawk si ko. Thlacam hna usih. Hallelujah, amen. Thihnak i a tho ṭhanmi Bawipa, tuzing ah caan ṭha nan kan pek le hi Indiana i Zophei Baptist Church ah hin kan u le kan nau le he nangmah hma kan hong dir le Bawipa hi hna hi nangmah nih biakinn ṭha te na pek hna le ai pummi hi vial na sinah kan hong um caah hin Bawipa na min thiang kan in thangṭhat ko. Hallelujah, amen. Tuzing ah hin a hi hna bu nih hin a zeihmanh ka herh lo an ti men la. Bawipa amah bete nangmah an in herh, nangmah an in herh tuk. Na thiang thlarau umpi le na thiang thlarau ṭhawnnak i tlaih hi an herh tuk. Cucaah cun Bawipa hi bu ah hin na thiang thlarau zalong selaw reṭam ti halmi nih khimnak le damnak an hmuhnak biakinn siseh tiin na sinah thla ka van cam. Cu lawng si loin mi pumpak le chungkhar nih hin hi ram ṭha an hong luh tikah hin Bawipa i nuamhnak le aa sannak lawng lungthin si loin hi ram ṭha ah hin nangmah thawngṭha a chimtu a hlan ah hika America ram cu thawngṭha a rak hngaltu an si le a rak theimi an si caah an phaisa zongah in God we trust an ti. Amah bete tu ah hin tampi nih Bawipa an in philh cang le biaknak hmanh an kal khawh ti lo. Mah bete tu ah Bawipa hika ram ah Laifa Laimi mehizat hin a van hruai hna. Hika ram ṭha hin Bawipa nangmah sunparnak a phuangthu le nangmah zalonnak a tlunnak bu an si cio khawh nakhnga nangmah nih na sersiammi hna an si. Tuzing zongah hin a pumpak le chungkhar le bu nih hin nangmah in thangṭhat lengmang hna selaw na thiang thlarau cu zalong in um selaw na thiang thlarau cu an caknak an thi thuam hong si lengmang ko seh tiah thihnak a tho ṭhanmi Bawi Jesuh na min bochan in kan hal kan Pa Pathian. Amen. Kan mah le kan laksawng. si dih, amah nawl bantuk a nung ding kan si. Sihmanhseh amah nawl buartu lawngte kan si, hman awk tlakmi si cu kan rian a si. Hmantlakmi no kan si khawh ve nakhnga Bawipa sinah thlacam cio hna u sih. Kanmah le kan laksawng hmuhmi ning cio tein Bawipa caah pumpek in ṭuan u sih. Lung zong aa lum lomi, ke zong aa kik lomi, cuka ka in kan chak hna lai a ti. Cu bantukin a rian a hman aa tlak lomi kan si ahcun dawtmi kan si sual lai. Hmantlakmi no kan si khawh ve nakhnga Bawipa sinah thlacam cio hna u sih. Kanmah le kan laksawng hmuhmi ning cio tein Bawipa caah pumpek in ṭuan u sih. Khoi ah kan sakpiaktu mino cungah kan i lawm tuk. Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh ti kha hun chim ta ka duh. Zahan zan si ka hin worship a um e khoi ah zong kan cawng kho lo. Tournament hna um i nihin hi tlawmpal te vun zor deuh mi kan lo i hmaizarh cu thazaang chuah khawh deuh kan i zuam hna lai ti zong kha vun chim ta ka duh. Ka thimmi Bible cang ka hun rel ta hmasa lai. Hmun hnih ah ka rel lai. Hebrew ngan pali a hme 12. Pathian bia cu a nung i a ṭhawng, kap hnih har vainam nakin a har deuh. Hlanglak in a cheu khawh. Nunnak le thlarau an i tonnak tiang, hliahcang le thlik an i tonnak tiang a cheu khawh. Minung lungthin duhnak le ruahnak vialte kha a hngalh dih. A dang pakhat cu Timote kuat hnih a hme pathum 16. Cathiang he dihlak in Pathian thaw chuah hnawhmi a si i biatak cawnpiaknak caah le palhnak cawnpiaknak, alnak caah le palhmi remhnak caah le ding tein nunnak ding cawnpiaknak caah a ṭhahnemmi a si. Cathiang kan relmi Pathian nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Nithum ni zan ah khan Ku Simon pa nih a ka chawnh i ka bia na ka al lai lo a ka ti. Bia na ka al lai lo tin bia thok i ka lau pa i zei bia dah ka al bal hnga mi hi a ka sik hnak ma si hnga ka ti. Tu ziah thawng ṭha na chim lai ti khan a ka ti ze ka ti ma cu ka pa Thla Sung pa nih chim ding kha asinain amah kha khual tlawn ding kha kan rak tuaktan manh deuh lo caah keimah nih tu hi ruah lo pin kan hnu zarh khan ka pa Thla Sung pa chim ding kan ti nain keimah ka hun dir ṭhan nak hi amah kha cawnpiak an sawm i cawnpiak a tlawn lio si ca cun ruah lo in nan hmai ka ka hun dir ṭhan nak si. Caan ṭha ka hmuh caah ka lawm. Pathian min zong ka thangṭhat i a ka petu caan a ka hoihtu ka rian ṭuanṭi hoi ko u le an cung zongah ka lawm tuk. Pathian nih thluachuahnak pe ko hna seh ti kha hun chim ka duh. Pahnih tiang pumh lonh hi a duh lo ngaimi ka si. Ruang cu keimah ca si loin kan nau le ca mino ca hi ka tuaktan ngai i kan pumh hi Mirang cu a sau bik pakhat le minute 20 hrawng an dih. Ṭha tin sullam ngei ten Pathian bia zong mah chung khan phuan khawh ni zuam i kha hrawng ah an kal tawn i pumh tawn tikah kan sin an i pumh tikah hin pahnih hrawng kan i pum kan vai pahnih la cheu hna kan phak khan cun boring tuk cang ti kha an chim i ka theih mi a tam tuk cang tikah pahnih hi cu ka lonh kan lonh lai lo ti kha kei hi ka hmuitinh si. Pahnih pakhat i khoka zuam la ka luan sual sala mi panga hrawng lawng a si te lai i vei nan ka theihthiam te lai timi zong kha chim ka duh. Nihin ni chim ka duhmi hi Pathian aw a theimi lawng te kan si ti khi aa tlangtar bantuk in chim ka duh. Voi khat cu Lai dawr ah ka kal. Ka sin ah khin dawr ngak nu nih bia a khal sia pa a ti. Pastor ka si ka fiang te nak thei. Pathian aw hi na thei bal maw ṭha tein thla na camnak phun na ka ti. Ka vun ar nawn vai thil ka vun sin pah kha si are ka a vun ka challenge nawn hi te ka ti. Makhan ka vun leh mi ah vai aw phunpi khin cu ka thei bal lo natin Bible ca in hin Pathian aw cu ka theih lengmang ko ti khi cu ka zum i mah te cu ka bia lehnak siseh law dang na ka hal duh mi um si le na ka ruah na ka hal duh mi kha dan sila kan ruah ṭhan te lai ka ti ka kal tak. I Pathian aw ka thei bal maw ka thei bal lo anih cu Pathian aw a thei bal anih a thei bal lo timi a ngai ngai ti ahcun sullam a ngei lomi bia a si. Kan zapi tin Pathian aw thei dihmi kan si. Pathian bia a thei dihmi kan si. Kan ngaih duh le kan ngaih duh lo lawng, kan theih duh le theih duh lo lawng si ti hi a tuzing ah vun chim ka timhmi cu si. Biakam hlun chungah Pathian cu aw bak in an theih ti kha fiang tein kan hmuh. Tuchan zongah tampi nih an theih cucu al awk a ṭha lo. Bible ca an rel, thla an cam, rawl an ul tikah Pathian nih bia a ruah hna ti kha al awk ṭha lo in a fiang. Mo hi Bible ca kha si rih lo in mo ka chim duhmi cu aw bak in an theih i Pathian nih bia ruahnak ah ahohmanh nih al awk ṭha lo. Kanmah kha kan ruah bal lo ruangah hmaan lo ti awk a ṭha lo. An chimmi paoh tu khi a hmaan le hmaan dih lo tu cu kan va thei ve lo nain cucu anmah le Pathian karlak a si caah sihmanhsehlaw a fiang bakmi cu al awk ṭha lo. Hi kan al si ahcun Pathian ralchanh a si ti kha vei Bible caang fiang tein a kan cawnpiakmi a si caah mu. Pathian nih bia kan ruah cio, kan sinah a lang cio, a lam tu aa dang. A pakhatnak ah sermi thil in Pathian nih bia kan ruah tiah theologian Bible thiamsang pawl nih an ti lengmang. Pathian thil ser hi khuaruahhar tuk a si. Sermi thil zoh ah hin Pathian hmuh khawh a si fiang tein ti kha an chim. Kei hi ka chim tawn philosopher bantuk ka si i khuaruat ngaimi ka si i vawlei nih nika a vel, thlapa nih vawlei kha a hel ve. Mah cun thlapa le vawlei nih cun i ṭhen lo nika hi kum tam tuk chung Pathian nih hin vai ṭul hri zong na ṭem lo. Zeihmanh rektu le ṭemtu a ngei lo nain a hel lengmang mi tinak hi ka ruat i hei lo phot selaw nika a hlatnak um selaw minung hi a nung kho ding kan si lo vawlei ah a kik lai i kan khal dih lai ti kha si. Sihmanhsehlaw cu te pakhat ka tuak hmanh hin Pathian thil ser a lian ngan ding hi ka hmu. Oh. Hi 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 a tuaktan tu um lo ahcun mah te cun zeitindah um thiam ti khi nih khin Pathian a lianngannak le Pathian a sunparnak a fiang tuk in a ka chimh ti hi cu ka nunnak ah ah fiang tein ka hngalh. Cun a kha dihmi cu Bible in aho paoh fiang tein bia a kan ruah Bible bia cu nihin zongah ka rel. Zarh fatin inn i kan rel lo hna pastor te nih kan rel mi hi nan theih lengmang. Pathian bia bak si kanmah bia si lo i. Aho hmanh nih hin Pathian bia hi thei hna seh law, hngal hna seh law, a chawnh hna zongah Bible nih a chimmi nak ṭha deuh in Pathian bia hi theih khawh a si ti lo. Fiang cikcek, tling cikcek in Bible chung ah hin a ṭial dih cang. Zeitluk in Pathian he kan i chawnh zongah tling khitkhet in a kan pekmi a bia, a aw cu Bible hi a si ti hi al awk a ṭha lo. Bible chungah atu kan vun relmi ah khan mu fiang tein a lang. Thlarau rianṭuannak, Pathian rianṭuannak timi hi thluak nih theih khawh a si lo caah minung thluak in kan tuak lai ti ahcun zumh lo a fawite. Caan tampi cu mu. Ah, hihi cu a si kho lo. A va si kho lomi zong cu a va um ve men ko lai. Reverend Tuan Peng Thang nih a chimmi YouTube in ka ngaih tawnmi cu ṭhutdan tang le cabuai tang te hna lutmi thlarau cu kei cu ka pom lo ti khi a chim khi kei theih bal e. Kei chim duhmi cu a si kho lomi ti zong cu um ve ko lai e. Asinain a fiang bakmi cu thlarau rianṭuannak timi cu kan thluak kan tah awk a ṭha lo. Kan thluak in kan tah cun vawlei kal ning in kal lengmang ti hlah u timi ah khin pakhat a ummi cu kan minung sinak in kan tuak lai i a sa kho le sa kho lo kan ṭhen lai timi khi vawlei kal ning timi ah khin a sullam pakhat a si. Cu phun bak in kan tuak lai Pathian rianṭuan ning hi hi ci sa kho lai ci a li sa lai tiah kan ti lai kan ti ah khin cun vei Farasi mi kal ning he khin kan i lo deng mang cang lai minung thil ti khawhnak phun in Pathian lungton aa timmi phun khi kan si cang lai. Cun thlarau rianṭuannak timi zong hi al awk a ṭha lo. Damter healing power te hna khuaruahhar thil tuah te hna hi al awk a ṭha lo mi kan mit zong nih tam tuk mu. YouTube a lar tuk cang YouTube zong ah Pathian min hman nih tam tuk khuaruahhar in mi an damter mi hna kha kan hmuh pawl cu kanmah nih va al ngam ding a hmaan lo va ti ngam awk khi pakhat hmanh a um lo. Nain Pathian nih rian a ṭuan tikah thlarau nih rian a ṭuan tikah khuaruahhar thil lawng in rian a ṭuan lo ti zong hi fiang tein a lang fawn. Pathian nih minung a kan auh tik le a kan thlen tikah miracle tiah Mirang nih an ti khuaruahhar thil tuah phun lawng hi minung hi a kan thleng lo. Dusa dusa ten a kan thlenmi kan um. Phut tiah thlarau nih a tongh hna a thleng phutmi zong tampi kan hmuh ko hna. Pathian rianṭuan ning hi miracle phun lawng tein a si lo khuaruah khuaruahhar timi thil hrimhrim miracle kan ti lengmang mi zong hi mu ruah awk tam tuk a um vai ah minung nih miracle kan timi hi a cang tawn lomi paoh a cangmi khi khuaruahhar ah kan rel. Tahchunhnak ah vai ka hin kan inn ah ka ṭin lai motor ka mawng lai truck nih rak ka pah seh law ka motor sop dih seh thi hlah ning law i khong hlah ning law cu khuaruahhar ah khin kan ruah lai. Khuaruahhar a si lo tinak si lo sihmanhsehlaw cu nak in a rei deuh mi cu i khong deng lo tin inn tiang ka phak mi khi ruah setmat si ahcun Pathian rianṭuannak khuaruahhar deuh si a ṭha deuh mi zong si cu. Lufah Tylenol din zong dam khawh si mu. Sihmanhsehlaw thlacamnak zong dam khawh si ṭhiamṭhiam. A dam mi tampi an um. Thla na cam mi Jesuh Khrih min in ka lufahnak ka tlau sen tin a dam. Nak khuaruahhar tuk. Khuaruahhar tuk ding si lo. A fa tuk Pathian ca cun mu maka kha. Cu nakin khuaruahhar deuh simi cu kan fale ca thla kan cam mi Bawipa keimah nih ka cawnpiak kho hna lo nangmah nih thleng ko hna. A nu le pa san kan tlai lo nan ti. Khuk nan i bil thla nan cam nan fale ṭhat ṭhan te an ṭhan ciammam mi khi mah khin Pathian sunparnak a let in na lu na tong i dam mi nak in khan Pathian sunparnak khuaruahhar a tam deuh cu mah khin ruah zat cun. Cu tikah cun khuaruahhar thil tiah Pathian kan fuhpanh tikah kan uarmi pawl khi kan minung sinak in kan tuak sawsawhmi le kan uar sawsawhmi a si maw ti khi ruah lengmang a hau. Damter tik zong hin Jesuh Khrih mi a nun lio mi zaw damter mi hna hi a hmuh mi hna poah damter hna lo. A herh a timi hna damter hna i atu zong ah hin Pathian min in a dammi tampi an um sibawi te nih le lemheuh cang i lungdongh cang hnu zong ah a dammi tam tuk an um. Sihmanhsehlaw cu ti cun Pathian mi vialte ka damter dih hna lai timi a program si lo. Kan zapi tin cun kan dam hrimhrim lai lo. Zeicah tiah minung fimnak a kan pek. Tylenol tlangkhat zong hi Pathian sinin rami si. Pathian rianṭuannak si. Satan rianṭuannak si lo. Kan nih cu makhakha Pathian sinin a rami le a ra lomi timi khin dakaw kan ṭhen hi kanmah nih hiti kan timi khuaruahhar deuh kan timi te khi zeitik a va um tawn cu mu a ngai ngai ti ahcun ruahsat mat ahcun Pathian sinin a rami khuaruahhar thil lawng te an si. Khi tahchunhnak ka kut dong hi ka maih tawh kan ti minung nih hi ti hin ka koih cu mu kan koih lengmang mi a si a thu san lo a ruah zong kan ruat bal lo zeitindah mi a koih khawh man a ruat hmanh u khuaruahhar a sining hi hitin ka koih i hitin ka tun ṭhan cu mu zeitindah si khawh mi hi Pathian thil ser ah hin ruah ahcun minung thluak an tuak khawh si lo cancer Pathian min in kan damter mi hna tluk in khin dakaw dam dam Pathian nih damter mi hna tluk in khin dakaw mi hi khuaruahhar si cu hi Pathian thil ser a mak ning hi mu mah zong hin miracle timi cu a um cun kan fuhpanh mi khuaruahhar Pathian sin in Thlennak kan hmuh lai ti kan hmuh na hi caan caan ahcun a zeihmanh a rak si hlei lomi hi an si tawn. Minung thil ti khawhnak sawsawh a si kan timi ah hin a ngaingai ti ahcun Pathian sinin a rami lawng te an si. Satan nih hin hrawh a kan duh tikah maw Satan nih hrawh a kan duh tikah number one a hmanmi cu thluak kan thluak kan khuaruah ning hi si. Kan khuaruah ning kha a hrawh hnu ahcun kan zia kan za kan pum zong rawhnak lam ah a kal colh. Thlarau nih Pathian nih a kan thlen tikah a fimter hmasa bikmi cu kan thluak kan khuaruah ning si. Nihin ah fak deuh in chim ka duhmi cu thil kan hmuh ning kha dawkaw kan thlen cu a ṭha a chia kan timi dawkaw Pathian kan thei hlan i mi hi ca poi lo kan timi kha dawkaw e a rak poi hi ta timi kha hngalhnak a kan pek hmasa bikmi cu kan thluak a hin si. Kan lung si lo kan lung nih hin khua tuak tan kho lo. Pathian dawtnak hi thluak nih a hngalh hmasa. Lung nih a hngal hmasa lo. Cu hnuah lungthin nih a temtuar. Thluak in a lutmi kha lung lei ah lungthin lei nih a temtuar lo cun thluak nih a dihmi cu a hmaan lo ti kha Baibal nih a kan cawnpiak ko cu mu fiang tein. Sihmanhsehlaw ka hei langhter duhmi cu thlarau nih rian a ṭuan tik zongah a hman cu kan thluak bak si. Kan khuaruah ning bak hi a kan thlen. Kan hmuh ning zong kha a kan thlen. Cucaah Pathian zumh kan timi hmanh hi thluak tel loin Pathian zumh khawh a si lo. Khuaruahnak tel loin Pathian zumh khawh a si lo. Mirang nih conscience tiah an auh. Mirang nih conscience ti an auh i Laiholh in cun chia ṭha thleidannak tiah kan ti. Chia ṭha thleidannak timi biafang nih khin a huap ma huap lo ding. Mah cu conscience timi cu Bible ca chung hin hmun tam ngai ah kan hmuh. Cu ahcun pahnih pathum ten ka hun langhter hman lai. Timote kuat khat a ngan pathum a hme pakua ah phuanmi zumhnak biatak cu chiaṭha thleidannak thiang in fek tein aa tlaihmi an si lai. Chiaṭha thleidannak a timi kha conscience si. Cucu Khrihfa upa hi aho pawl ban dah an si lai timi a langhtermi Khrihfa upa qualification khin a ṭialmi si. Kan zumhnak kha chiaṭha thleidannak, kan zumhnak le chiaṭha thleidannak, thlarau rianṭuannak Pathian he kan i pehtlaihnak ah chiaṭha thleidannak conscience timi kha a um peng. Ka, ka ruahmi, ka tuahmi, ka lungput, ka ziaza hi a hmaan maw hmaan lo timi theihfiannak khi a, a va sawh duk bikmi cu a si hnga. Cun Korin kuat hnih a ngan pakhat a hme 12 kan i uanmi cu hihi a si. Hi vawlei cung kan nunning ah hin le nanmah he kan i pehtlaih ning ah hin kan umtu ziaza cu vawlei cung fimnak nih siloin Pathian vel a ṭhawnnak nih a uk i hlangfang le Lungthin tak tein nan sinah khua kan sa. Hihi kan chiaṭha thleidannak nih fiang tein a kan hngalhpimi a si. Khadang pakhat ka rel lai Korin kuat khat a ngan patra a hme 29. Cu chiaṭha thleidannak ka timi cu nangmah lungthin kha si loin aan kotu pa lungthin kha ka ti duhnak a si. Ti si. Kha chim duhmi cu Pathian dawtnak kan theih i thlarau kan sinah um cang, kan chung um cang kan ti tikah hin kan khuaruah kan hmuh ning kha minung kan sinak in kan rak ruah khawh ve ko kan timi kha a rak za lo, a rak tling lo, a rak hmaan thlu lo mah kha thlarau nih a kan fimter, kan thluak kha a kan fimter deuh. Nan hmuh ning kha an thlen hna lai. A hmaan le hmaan lo kha ṭha tein aan thleidanter hna lai i zumhnak i kar nan hlannak zongah aan fimter hna lai ti khi a si. Tahchunhnak ah tangka nakin chungkhar ah dawtnak pei a rak biapi deuh ko hi tiah fiang tein a kan theihter i cu lei a kar ah kan hlantertu kha thlarau a rak si. Kha kha chia ṭha thleidannak conscience timi thlarau nih an fim tak hna lai timi si. Kan fale ca fimnak biapi bik lo, chawva zong biapi bik lo, Pathian an rak theih hi a biapi bik. Pathian an rak theih cun an nun te an i cawm i an vei si ahcun harnak an in tikah amah an rak i bochan lai i Pathian sin an phak tiang cuticun pei vawlei an nun zong sullam a ngeih lai cu tiah fiang te kan theihmi khi a ngaingai te cun thlarau nih fimnak a kan pekmi si, a kan hngalhtermi si. Kanmah nih kan hngalh sawsawhmi si. Cu chia ṭha thleidannak conscience kan timi cu Bible ca chung ah hin Bible kan rel tikah hi nih hin fiang bik in a kan chimh ti kha langhter ka duhmi cu si. Laimi cu Pathian nih maw ti cun a ka ti ka mang ah tiah vun chimmi khi caan tampi cu Bible ca nakin kan zuan hnawh deuh tawn. Bible ca rel loin Bible nih zeitindah a ka ti, Bible chung Pathian nih zeitindah a kan chawnh timi nakin Pathian nih cuticun a ka ti tiah khuaruahhar phun in an chimmi khi miracle ah khuaruahhar thil ah kan ruah i kan zuan hnawh deuh tawn. Cu hmanh ahcun Pathian nih mah cun a ka ti Laitlang ah Hakha a cim lai hei ti bantuk mah cun a si lai tiah kan hnulei ah tahchunhnak ka chim si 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 ahcun vei Indiana policy vei April thla chung ti si ko lo ma cu mah chung ah rawk lai hei ti bantuk kha zapi nih cun zei ah kan rel lai lo natin kha bantuk kha a zami kan um. Bible nakin kha bantuk pawl kha a lau deuh i a thin a phang deuh i a ruat deuhmi kan um cu. Mah bantuk kha kan si si ahcun thlarau nih fimnak a kan pek kan timi kha conscience timi chiahra thleidannak a ti lengmangmi kha a tlau dengmang tluk a khin a tla lai. Kan nunnak hin harnak cu cang lengmang ko le Pathian hi zeizong vialte hi timhlamh cia dih cang i Laitlang zong an thi cuahmah ko, ral an i tu cuahmah ko. Indianapolis zong cu zeitik a dik vawleipi hmanh hi a va kang lai i a va lo tlau te caan a phan ko lai. Kanmah cio zong thaizing ma kan thih lai, kiptu kan thih lai, kan i hngal lo. Cucaah cun khi bantuk ah khin kan buai tuk awk si lo, kan lau awk zong a si lo. Kan fale, kan chungkhar nih Pathian bia tak hi kan i tlaih maw tlaih lo. Kan zum taktak ma zum tak lo. Khrihfabu nih, kanmah pumpak zong nih Pathian nih a kan chawnhnak Bible ca hi kan rel in kan i nunpi kho tak ma nunpi kho tak lo timi tu hi a biapi deuh. Kan fale ca tu khin kan lau awk si, kan lungre zong a theih ding awk si. Hmailei thil cang kan theih hi a herh lo. Kan thihnak kong te hna kan theih ding khi a herh lem lo. Sangsang pa khi hmai kum ah a thi lai tiah ani thla ṭi cia in Pathian nih chim seh law Sangsang nu hi nihin hin ṭah hram a thawk cang lai. Hmai kum tiang a ṭap lai cu. A thih ni kha a thi ti lai tiah a hngalh, theih cia herh ma herh hlah. Pathian kut a um ko cu. Kha bantuk kong kha kanmah nih kan lau len awk a si lo. Kan hmailei kong hi kan theih thaizing kong ngei theih ka herh lo. Lungre theihpi ding zong ka ngei lo. Mu Pathian nih zei paoh vialte a tuaktan dih ko ti kha a zum i aa tlaihmi kan si. Cun harnak cu zei bantuk paoh tlung te ko lai. Khi bantuk kong ti hna khi tlawmpal thlichia vun hran e ziah mi hi a si tak ko rua lo hlah maw vun ti ding phun te hna kan lau khan cu maka kha cu ah tiah ruah ngaingai a hau phun in khin ah kan um. Timcia ti in zeitik paoh ah Jesuh Khrih hi zeitik ah rat ṭhan lai kan thei lo i thaizing rat zongah kiptu rat zongah khumvoi rat zongah kan nih caah zeitik paoh ra ko seh, kan hngalh cia herh lo. Zumh bu tein kar kan hlan tu kha a herhmi cu si. Zeitik paoh ra seh, ready kan si lai. Kei ka hmailei kong hi kha Elvis Patla kan campiak lai ka hin rak ra, na hmailei kong cang ding hi kan chim lai rak ti na ka duh, ka duh lim lo kei cu mak kha mu. A ruang cu Pathian nih theih ko, keimah kha theih ve herh lo. Ka lungre lam thei lai mak kha ka thleng kho hlei lai lo. Pathian voi ka mu a herh lo cu mah pawl ta ka mu. Sa cun zumnak kan kan hlan nak khin khi bantuk te hna khi kan zuan hnawh tawn tikah khin ti kan ruah ngai hau e. Thlarau nih a kan fimter kan timi hi a tling maw tling lo ti kha kan ruah tawn a hau. Pathian aunak hmuh timi hi hmuh tonmi harnak kan tonmi zong in a ra kho. Sanatein Bible nak in cun a tling deuhmi hi a um lo. Pathian bia hi, Pathian aw hi Bible nak in khoika hmanh ah a ṭha deuh in theih awk a um hrimhrim lo. Pathian le i ton le nunnak thlen kan duh taktak si si ahcun Bible ca hi kan rel lai thla kan cam lai ku sanga pan hin a kan ti lengmang hika zon ka a chim lengmang mi lawng hi si lo staff devotion hrimhrim ah khin a chim lengmang a nolh lengmang zah futin a chim mi hi a chim lengmang mi hi nan i nunpi hlan lo ka chim lai tiah usang apa hi ti ko lai hi ti khi ka lungthin chuak kan hnu le zong kha chim cu mu kan hnu zak zong ah kei zong nih ma cu kon nolh ṭhan ve ruang cu pastor ti zong nih Pathian he kan i tong lai ti ahcun zeidang lam cu dah kan ngei Bible ca kan rel thla kan cam lo Pathian he tonnak khamh kan sinak ding caw kan nih a vialte hna ca hin zeidah a lam cu a um hlei ti Bible sianginn ka kai lio ah master ka kai lio ah maw MTH class pakhat ka lak mi ah Bible cang hi zerh khat ah pahnih an ti ma pathum lengmang ti dik mah cu saupi hau lo cu nan zah lai nan zah mi kha class ah nan rak ra lai nan hoi le he bai hat in nan chim lai an ti mah class cu ka lai i vai Kawlram lei in siang a kai mi caah cun a har tuk i vai Mirang ca holh man kan ṭhat in kan thiam lo cu mu ah hi ka ti kho lo ka ti ka drop ṭhan kum donghnak hoi pa nih a ka tim Bible cang ka zah mi 60 le ti ma si mah hrawng hrang ci si cang na rak um lo na rak ti lo ka na van chia bak ti khin a ka ti i ka thluak nih rak chei lo ca khan a rak si kai chim duhmi cu kha bantuk hmanh nih Pathian bia hi a bai hat bak in kan i bai hat i kan i nunpi hi zeitluk in dah a biapit ti khi vai fiang tein a kan cawnpiak. Kan nih cu thlen Bible carel kan huam lo thlen Pathian hin khuaruahhar thil in rak ka tawng selaw rak ka merh dih selaw voi khat pi ah rak ka thleng seh ti hi kan duh cu. Kan fale zong hi mah ti cun thleng hna seh ti hi kan duh. Pathian nih mah ti khan a thlen khomi hna cun um ve ko ee. Sihmanhsehlaw zapi ti kha ka ti i thlen ding kha Pathian program a si lo, a ruang cu a bia tling tein a kan pek. Me hi rel u, thla cam u. Er cun rawl ul u. Dusa dusa ti cu cun thlarau nih an bawmh hna lai i thlennak cu nan hmuh lai cu. Mi kong chim hi a ṭha lo kanmah nupa kong ka ka hun chim ta lai. Pastor ka ṭuan hnu ah thawngṭha chimtu kan hei auh tawn hna thla siherhnak thla hin kan campiak tawn. Mah cun kei hi pastor ka vai zong cu thlacam piak hi kan duh tuk ve kan herh tuk ve tikah mu thla rak campiak u ti zong hi ka hmang ko. Ṭha tein nautat lo hin an kuk hi bil thla an campiak hna feeling a kan ti lai tluk khi a um tawn hi ti tluk khi um tawn ha tlumi paoh zong khi an i thleng lem lo aa thlengmi khin um ko ti khi ka langhter duhmi si. Kan nu he thla kan campiak tawn. Ah, Pathian nih zeitin a ka ti paoh ah pastor ka si zong ka ningzah ding si lo ka ti thla an hmai ah ka kun thla cun ka campiak tawn nain a tluk cu ka tlu bal lo i ka lung ngan tuk cam sanga aw ti khi ka va ruat eh si lo si ahcun an chung i khuachia ummi lawng an tlu ti khi an hei ti tawn hi ma si hnga ka hei ti sana tin kha kha cu ka hei ve maw sihmanhsehlaw zei ti kum paoh ka ci nat ka lung hmuih thlan ka campiak ca maw kan nu hi aa tlu tawn i tan ce kan ti la ka curious pah mi ka sasu pah mi cu kan nu hi tlawmpal te thlennak a ngei hnga maw ti khi question ka ngei. A me tlawmpal te cu nikhat ah kaa thum a zai mi hi kaa hnih tal ah a ṭum deuh hnga maw ti phun in khin ka bawh ko cu. Ka ngiat hi ah mi hi a thu sasai lo mi a lo e ka vun ti pah phun khin kum voi khat ka hal ko to la thin nung nga maw ka ti. Ha kan nu ma cun thlan voi campiak kha ti khan si nangmah tiin hin ka dang deuh ko rua na ti nak ti khi a um maw ti khin ka ti. Pastor pi nih hoi na bia hal phung zong salo. Ah ka palh rua hi te ka ti dai tin ka um kha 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 ke sak lai in ka hal mi salo mu. Ka hei chim duh mi cu khi phun khin na kho. Pathian nih a bia kan pek tom hi rel duh lo no khi phun in khin kan fale hi kan Pathian nih vun teng hna seh law nau chuak ka bantuk in thleng hna seh ti khi kan duh cu. A ngah lo. Khi bantuk miracle kan i bochan si si ahcun Khrihfa kan sinak zong sau hmun lai lo. Kan fale an i thlennak lam a ṭha bikmi cu an ngakchiat tein Bible ca relpi, Thlacampi chungkhar ah biakinn ah ratpi lengmang cu ti a ṭhangmi ngakchia an i thlen ning khi lungtum bantuk an si. An fek. Ṭhatṭhat in a ṭhang lo i an ngan hnupi zongah Pathian nih a zaangfah hna ruangah phut ti aa thlengmi zong cu tampi an um ko. Sihmanhsehlaw zapi caah si lo Pathian nih mah ti khan zapi caah a timi si lo. Ka rum lo kha i bochan e ka fa hi thla ka cam piak lo Bible ka relpi lo zongah aa thleng te ko lai. Crusade camping hna kan lai thla an cam piak hna lai Pathian mi hna an vei lai i a tom tholor in an hlonh lai i a luak luak lai ma khan a thleng te ko lai ti phun khin ruat hlah. Pathian bia hi kan rel in atu te hin kan i nunpi a herh. Kan fale zong kan cawnpiak hna a herh. Kanmah zong hi ka hin thong thong te vai kan Reverend Ba Sui te nih a thlan kan cam piak lai kan i thleng te ko lai ti rumro kan i bochan si si ahcun ka hmai rak chuak u an kan ti lai i mi hnuzul in khin eh lung awṭawm nawn in khin upa pi chuah ve lo cu vei an kan i sawh sual le ti phun khin nan um lai i nan ra lai i nan tluk zong tluk lo zong nan thai cu mah ning nan si ko lai. Nan i thleng hlei lai lo. Lungthin kha si, lungthin lei kha mu, lungput lei kha si. Kanmah nih Pathian ton duhnak lungthin zeitluk in dah kan ngei? Thlacam duhnak lungthin zeitluk in dah kan ngei? Bible rel duhnak, a bia thei duhnak lungthin zeitluk in dah kan ngei? Timi cungah khin dawkaw aa hngat cu. Kha bantuk lungput kan ngeih ve lo cun kan campiak zong kan i hlei lai lo. Cun aw theih kan duh si a si ahcun Bible ca rel hmanh. Tahchunhnak ah Maka thawngṭha a ngan 12 a hme 30 31 tahchunhnak hi chim bia. Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak, na ruahnak dihlak, na thazaang dihlak na dawt lai. Hme 31 ah nangmah naa dawt bantukin na innpa na dawt lai. Cu bia na vun rel ahcun Pathian bia sullam a ngei tukmi, a thuk tukmi bia pakhat na theih cang. Na thei duh ma thei duh lo lawng si. Na ngai duh ma ngai duh lo. Kha ngaih duh lo in ka mang ah ka chim seh. Mu. Kha bantuk phun na bawh si ahcun na thih hlan lo Pathian bia na thei ti lai lo. Cucaah cun Pathian aw, Pathian bia timi hi fiang ten Bible nih a kan cawnpiak ko. Khuika hmanh ah va kawl awk a si lo. Mi hmurka zong in va kawl awk a si lo. Bible chungah tling tin a kan cawnpiak hi. Cucu pastor thawk in kan zaten mu keimah thawk in kan zaten rel ko hna usih. Kan fale zong rel piak hna usih. Thlacampi hna usih. Cu nakin a thuk deuhmi Pathian bia a um lo. Cucu khamhnak hi nihin hi si timi zong hi Bible ca kan rel lo thla kan cam lo ahcun nihin hi si timi zong kha zeitik hmanh ah sullam a ngei hlei lai lo. Ah, anih nih chim lai i tun tlawmpal bakhan ka thleng lai ti phun zong khin hei bawh duh tuk hlah. Na bawh zong ah khin kha bantuk Bible rel nak cam duhnak lungthin na ngeih lo si si ahcun Pathian aw taktak zeihmanh a thei kho hlei lai lo timi kha a vun chim ta ka duh. Caan tam ngai ka vung luan ngai thiam aw. Pathian nih thluachuahnak an pe ko hna seh. Thluachuah kan donghter hna lai. Kan Pa Pathian a kan dawtnak, a Fapa Jesuh Khrih a zaangfahnak le a velngeihnak, Thiang Thlarau lamhruainak le fimchimnak le hnamdaihnak cu tuchun a tlang mi kan dihlak cungah hin atu le zungzal tiang hmun cam cing hram ko seh.